awen nga rod detoy panag kasangay wano panag birthday ti syudad tayo kas city ket into no June 19 ket ton June 19 2025 ison ton datay panagbalin nga senior citizen ni syudad Tilawag 60 years old nanton iso nga naka-ada dito plano nakaplano kami nakaplat kami in fact mangmangrugi kami or nalpas pa ket digiti dadduman nga kinamiting min tapno maisayang kat digiti na dumadu mga programa para iti charter month celebration tayo in tingamin kwa tayo June tayo aket integrated dito datay Marunggay Festival ken datay Pride Month isong aside from digitay ma-recognisar iti salient tayo para iti charter day tayo celebration ket datay pan naka-recognisar digitay top taxpayers tayo ti syudad Tilawag ken isayang kat tayo datay most outstanding Lawagenyos tayo itatang nga Gundaway tapnon na isang sangayan daytoy nga Gundaway tapnon makita ken maipangas tayo met digiti nagapuanan ken digiti pakaiday-dayawan digiti naduma-duma nga individual nga mangited kada tayo iti pride ken honor ti syudad Tilawag kastapay integrated datay Pride Month tayo digitay LGBTQIA+ community danto Pride Parade tayo datay Sunshine Queen tayo nga pageant ken datay Marunggay Festival nga maawan DJ ta deto iti makaiko-upat nga panakayuswat ti Marunggay Festival